Me jätkame siit aga poliitika lainel. Nädala eest tegi kohalike omavalitsuste valimistel supertulemuse Lasnamäel Keskerakonna nimekirjas kandideerinud Mihhail Kõlvart. Mis mehega on tegu, seda käisime uurimas linnavalitsuses koalitsiooni läbirääkimistel kodus ja Eesti lahedamas Korea restoranis. Kell on 6 hommikul. Tavapäraselt alustab Mihhail Kõlvart sel ajal päeva trenniga. No tere vara hommikust. Taekwondo pole ainus idamaine pärand, mida Korea juurtega Mihhail järgib. Kui palju temas on korealast ja kui palju eestlast, saame teada järgmise loo jooksul, mil 25 000 häält kogunud poliitik võtab kaasa meid koosolekutele, koalitsiooni läbirääkimistele, hommikusöögile ja Eesti kõige lahedamasse Korea restorani. Tere! Tere! Marii on minu nimi. Paistas, et kettud on teinud koer käes. Mitte kõik Eesti pered ei ela koos oma vanematega. Et Mihhail elab koos oma isa Üloga, on üks osa Korea traditsioonidest. Ülo on eestlane, kuid tema naine ja Mihhaili ema Liidia oli korealanna. В детстве, когда он был совсем маленьким, он говорил, что он русский. А теперь я думаю, что таки все-таки больше ощущает себя эстонцем. Так ты раз и кульмисега сказала, да? Аня. Куда тести? Я. Ja tegelikult oli ka nii, et ka me elasime koos, ka koos emaga, et isa ja ema elasid minuga koos, et see kuidagi oli niimoodi isa ennast mõistetav. Kui sa tulid siia meie aastal 2011, paljud siinsed inimesed, paljud sinu tänased kolleegid imestasid, Mihhail Kõlvart, kes see veel on? Tajusid sa ise seda? Ja loomulikult. Tõepoolest ma olin uus inimene. Paljudele inimestele selline valik oli natuke imelik. Miks Savisaar sellise valiku tegi? Ootamatult ma sain volikokku 2009. Olin päris aktiivne seal volikogus ja siis ma arvan, et Edgar pani tähele, et on selline olemas. Kui palju sellest 2011 heast tulemuses oli, ütleme, Jaana Toomi nõu? Poliitikas mul on nagu sellised kaks õpetajad, Edgar Savisaar ja Jaana Toom. Nüüd, kui sa oled nii populaarne, kui palju sa kardad seda, et konkurents Vene valija pärast Jaana Toomiga läheb väga tihedaks? Ma ausalt öeldes ei mõelnud selle peale. Poliitikuid on palju vähem kui valijaid. Ja on ainult üks võimalus konkureerida, see on Euroopa parlamendi valimised. Et kõik ülejäänud valimised on korraldatud sellisel viisil, et me ikkagi ei kandideeri ühes ringkonnas. Aga meil oli ka selline kogemus, kui me kandideerisime koos Põhja-Tallinnas muidu eelmistel munitsipaalvalimistel, siis meil oligi võrne tulemus.
mõlemad said 5000 häält, eks Jaana sai vist 27 või 28 häält rohkem. Kui sa 2011 siia majja tulid, sinu eesti keel ei ole üldse nii hea kui tänasel päeval? No, peab tunnistama, et tegelikult tahaks, et eesti keel oleks veel parem. Et sa eraldi kuskil kursustel ei ole käinud, et see ongi igapäevane töö? No, ausalt öeldes ma mõtlesin selle peale, aga lihtsalt on raske leida aega selleks. Mitte kõik ei olnud Kõlvartist alguses sedavõrd vaimustunud kui Savisaar. Volikogus kasutas opositsioon sageli ära tema kehva eesti keele oskust ja algaja abilinnapea teadmatust. Teda peedistati kõvasti, isegi rünnati. No seda te vast ikka teate. Millal anti Tallinnale Lübecki linna õigused? Mis aastal? Täpselt aasta, nagu ma ei oska praegu öelda. Okay. Võtame järgmise küsimuse. Millal on Tallinna linnapäev ja miks just sellel päeval? Tallinna linnapäev. Ei saa praegu nagu niimoodi kohe öelda. Ei tule kuupäeva, aastat? Ei tule, jah. Okei, okay. No võtame järgmise küsimuse. Kes on mustpeade vennaskond ja mis aastal see tekis? See on nüüd niisugune ajalugu tund, et ma kardan, et ma praegu nagu ei ole valmis nagu vastata niisugusele küsimustele. Alguses võtsin väga isiklikult. Aga pärast tuli lihtne aru saam, et kahjuks tihti on nii, et kedagi ei huvita, mis see tegelik olukord on ja kus on õigus ja õiglus. Aga samas poliitikul peab säilima idealism, ilma selleta ei ole võimalik sellist tööd teha. Kõlvart tuli abilinnapeaks Jaana Toomi asemel, kes 2011. Aasta Riigikogu valimistel valituks osutus. Niisamuti valiti ka Kõlvart Riigikokku, kuid ta soovis võtta vastu Savisaare pakkumise asuda abilinnapeaks kultuuri, spordi ja hariduse alal. Praegu on natuke võib olla juba imelik, kus sellest rääkida, aga ütleme nii, et kõik minu lähedased olid selle vastu. Ma mäletan, et ema oli selle vastu, aga ta ütles ainult ühe lause, et ta ei tahaks, aga ta saab aru, et otsustan niikuinii mina ja ta juba teab, mida ma otsustan. Algas tõeline elu siin linnavalitsuses, siis ma pean tunnistama, olid ka sellised mõtted, et see ei olnud hea valik. Mis see õde arvas valikus? Ma tean, et su õde käis ju Jaana Toomiga koos ülikoolis. Ja ta oli ka selle vastu. Kõik olid selle. Minu pere oli selle vastu. Miks ema vastu oli? No ma arvan, et ta kogenud inimesena kujutas endale ette, mida see tähendab. Ja tegelikult see niimoodi tuli ka välja, et see koormus, see pinge, sellised rünnakud minu vastu, ta sai seda ka isiklikult tunda. Kas see ema oli see, kes kutsus su keskerkonda? Ei saa öelda, et ta kutsus mind keskerkonda, aga võib-olla tema olles selline ühiskondlik tegelane suhtles poliitikutega ja siis esimesed tutvused tulid tema kaudu. Te teietasite oma ema tema elu lõpuni? Ja mina nagu väga tihti ütlesin emale Lidia Grigorjevna. Ja see oli selline siin oli nii lugupidamine kui ka armastus kui ka natuke selline võib-olla väike osa nagu naljast ka, et kuna ta kogu aeg oli ülemus, et me õega nagu oma vahel rääkisime, et ta on nagu ka peres nagu ka ülemus, suur ülemus.
Keskerakond kohtus koalitsiooni läbirääkimisteks erinevate parteidega, kolmapäeval sotsidega. Mingit otsest vajadust neil koalitsioonipartnerit leida pole, kuid siiski kombatakse üksteist. Mailis, siin on arutus, et kas teil võib-olla üldse mingid erinevad meelsusi ei ole, kuna sa oled ikkagi endine keskerakondlane. Jaa, nagu mis on endine sotsiaaldemokraat. Jaa, absoluutselt. Ma võin kohe sinna kaamerasse öelda. Võtta kuni maha. Mihail ei olnud kuni sotsiaaldemokraat. Oli mõõdukas. See, et ta kord sattus vahe nimekirja, see võib kulla või. Aga Rainer kindlasti, jah. Rainer oli. See oli päris pikk kord. Eelmisel suvel, kui Keskerakonnas kääris ja käis võimuvõitlus, oli Mihail Kõlvart üks viimaseid, kes Repsi, Simsoni ja Ratase leerile jah ütles. Miks sul nii kaua aega võttis see? Muidugi see oli väga raske valik. Sest ma olen pärit idakultuurist ja minu jaoks oli alati väga tähtis lugupidamine vanemate vastu ja õpetajate vastu. Seetõttu pidas Kõlvart väga pikka sisemist võitlust. No, on raske tegeleda poliitikaga, kui see läheb kokku sinu üldfilosoofiaga, põhimõttedega. No, siis sa lihtsalt ei leia seda sisemist ressurssi võidelda, töötada. Ja kunagi ma otsustasin enda jaoks, et kui tuleb selline väga põhimõtteline vastuolu, ja, no siis ma loobun üldse. Kaalusid see eelmine suvi tõesti, et kas nüüd on loobumishetk? Jah, see oli see hetk, kus ma mõtlesin ka selle peale. Väga raskes situatsioonis sa olid. Sa nägid ise, kuidas Edgar Savisaar ei olnud enam professionaalselt seal, kus ta oleks pidanud olema. Ta ei saanud enam hakkama muidu ülesannetega. Ta unustas asju ära. Vahel kolm korda päevas pidi talle meelde tuletama, millest eelmine telefonikõne jutt oli. Vahel ta jäi koosolekul magama. Noh, ütleme nii. Edgar Savisaar on jätkuvalt unikaalne inimene. Ja tal on ikkagi väga suur potentsiaal, et ma ei tea, kas, kui palju meil on selliseid poliitikuid, kellel oleks selline potentsiaal. Aga suurte inimestega ja suurte asjadega on nii, et mõnikord me suudame seda hinnata, kui on tekinud mingi distants, seda objektiivse hinnangu temale saavad anda inimesed mõni 10 aasta pärast. Lasnamäe populaarseim isik viib meid lõunale Lasnamäe tornmajas asuvasse Korea söögikohta. Seda peavad Kõlvarti sugulased. Palun. Aha, siin on päris kitsas. Tjutja Ir! Drastvõtse! Drastvõtse! Me seisame menüü juures. Mis sa siis soovitad võtta tänased? Mina kindlasti sooviks sulle proovida seda kuksuud. Mis see on? See on Korea supp. Ma arvan, et see on kõige kuulsam Korea supp maailmas. Mulle meeldivad kõik Korea salatid, sellised vürtsikad salatid. Ja tavaliselt korealased ikkagi söövad nii, et on nagu suur salatide valik. See restorani nimi on Annyeong. Annyeong. Tere. Tere. See on enam kõik, ma saan aru, mis sa korea keeles tead. Ei, no kuna ma olen taekwondo treener, siis ma tean erinevaid sõnu, aga suurem osa nendest on seotud taekwondoga. Ja pean tunnistama, et ma nagu keelt eriti ei valda. Kõlvart on tuntud venekeelse hariduse pooldajana Eestis.
Valitsuse koalitsioonileppesse suruti Keskerakonna poolt sisse muuhulgas punkt, mis lubab kolmel Tallinna gümnaasiumil eri tingimuste alusel vene keeles õppida, kui kohalik omavalitsus, ehk siis Tallinna linn ja täpsemalt abilinnapea Kõlvart selleks loa annavad. See on ju normaalne, et mõned inimesed soovivad saada haridust emakeeles. Huvitav on siin juures see, et oma praeguseks viieaastast last püüdis Kõlvart kõigepealt eestikeelsesse lasteaeda panna. Kuivõrd toona olid seal pikad järjekorrad, siis õpib laps nüüd venekeelses eralasteaias. Ja see ei ole ainult hariduse teema, see tegelikult on ka kultuuri potentsiaali säilitamine. Kui me arvame, et kultuuri mitmekülgsus on ühiskonna ressurss, siis seda tuleb arendada ja säilitada. See sama venekeele meelsus on Kõlvartile toonud kaasa ka kahtlustuse kapo poolt. Sa olid kapo aastaraamatus. Kas sa tunned ennast nagu kuidagi solvatud selle pärast? Olin väga solvatud. 5 aastat tagasi ma olin väga solvatud, et mis mõttes riigi vaelan. Aga kui peaks juhtuma, et järgmisel aastat ma loeks veel midagi kapo aastaraamatusse, ma ei usu, et ma hakkaks sellega jälle sõdima. Siis sa juba lepiksid, jah? Ei, siis ma, noh, siis ma võtaksin seda juba huumoriga. Aga 5 aastat tagasi see oli minu jaoks nagu päris šokk, et riigiasutus ütleb, et sa oled ohtlik, sa oled vaenlane, teendeid me sulle ei näita, sest see on riigisaladus ja ma jätkuvalt olen kindel, et see oli väga vale sõnum ühiskonnale. Mitte sellepärast, et mina olin selle sõnumi ohver, et sellepärast, et see suuremas plaanis annab nagu ühiskonnale sõnumi, et inimese saab sildistada nagu riigi asutuse arvamuse põhjal. Kuna selline tegevus, ehk siis vene hariduse kaitsmine, võib olla teoreetiliselt ohtlik ja võib olla teoreetiliselt teise riigi huvides, siis võib teoreetiliselt tuua ohtlike tagajärge. No, mis mõttes? No, kui sage külaline, sa oled vene saatkonnas? No, vist kord, paar korda aastas käin vastuvõttudel. Kas sa pärast seda kapo skandaali oled sa kartnud sinna minna? Ei. Sa tead ju, et oponendid ütlevad seda, et kui Putinil on Eestis abi vaja, siis nad esimese asjana edistavad sulle ja Jaana Toomile. Ja kui ta mulle edistab, siis ma kindlasti annan teile teada. Mina panen niimoodi riisi suppi. Korealased niimoodi söövad.